فيها المجتهدون المقاصد الشرعية، والمقاصد الشرعية مضبوطة وليست هكذا مبتكرة بدون أن يكون لها أساس من الشرع، لأن الشرع هو الذي يحكم الأشياء كلها. كل الأشياء محكومة بشرع النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فلا يقدم مقدم أي شيء ولا يؤخر مؤخر أي شيء إلا إن كان عنده قاعدة وعنده بيان من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إما نص أو فهم. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas semua nikmat yang Allah berikan kepada kita sehingga kita dapat menghadiri haul daripada Sayyidina Imam Al-Habib Muhammad bin Idris Al-Habsyi, yang mana haul tersebut adalah pelopor daripada semua haul. Sayyidina Imam Muhammad bin Idris Al-Habsyi pertama kali yang mempelopori dibikinnya haul yang pertama adalah haul Sayyidina Imam Al-Qutb Al-Habib Muhammad bin Thahir Al-Haddad. Dan diadakannya haul ini adalah perkumpulan untuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala yang semuanya telah berdasarkan pondasi daripada dasar-dasar syariah, daripada usul, daripada dalil-dalil syar'i yang mana berasal daripada Allah, berasal daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hendaknya kita mengerti bahwasanya yang kita lakukan dan yang harus kita utamakan adalah apa yang didahulukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah prioritas utama. Adapun yang tidak dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau yang tidak diprioritaskan oleh Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hal tersebut tidak dapat kita jadikan sebuah prioritas. Dan begitu juga jalan daripada para aslafun as-salihin yang mana mereka selalu berjalan di jalannya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهذه الأحوال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بعدما مر عام على غزوة بدر على غزوة أحد خرج صلى الله عليه وسلم في نفس الشهر الذي كانت فيه الوقعة خرج يزور شهداء أحد. Dan mengenai dalil daripada haul-haul ini, setahun setelah kejadian perang Uhud, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau keluar mengunjungi pemakaman para syuhada Uhud. ثم أن هذه الأحوال وفائدتها ومقاصدها تتجسد في كثير من الاتجاهات. أول هذه الاجتهادات ذكر هؤلاء العظماء وهؤلاء المقتدى بهم في سلوكهم، في كلماتهم، في أخلاقهم، في علومهم، في كل ما كانوا عليه رضي الله تعالى عنهم، تتجدد ذكراهم ويتجدد ما كانوا عليه، فيبقى الخير مستمرا في الأمة. وهذا مقصد من المقاصد المهمة التي ندب الشرع إليها وأسس عليها كثيرا من الأحكام. Dan kita perlu ketahui bahwasanya faedah, manfaat-manfaat daripada haul ini diantaranya adalah kita mengenang, kita merenung apa yang menjadi panutan, yaitu memperingati orang-orang yang menjadi panutan, orang-orang yang dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita pelajari nasihat-nasihat mereka, kita pelajari sejarah kehidupan mereka, kita pelajari ilmu-ilmu mereka, dan kita pelajari kegiatan-kegiatan mereka yang di dalam memberikan manfaat bagi umat ini. Maka ketika setiap tahun hal itu diperingati, maka diperbaharui, refresh bagi diri kita untuk memperbaharui makna-makna tersebut di dalam jiwa kita, sehingga kebaikan akan selalu ada di tengah umat ini selagi kita terus mengenang dan mempelajari daripada orang-orang yang menjadi panutan dan orang-orang yang dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan itu saja, bahkan di bawahnya ini telah terbangun yaitu beberapa hukum yang penting yang bisa dijadikan manfaatnya untuk kita. ثم إن هذه الأحوال يكون فيها اللقاء ويكون فيها الاجتماعات، والشرع ندبنا إلى الاجتماع وندبنا إلى اللقاء بين المسلمين في كل وقت وفي كل حين، ففرض الله الصلوات الخمس وفرض لها الجماعات، وفرض أن تكون هذه الجماعات في المساجد
لمقاصد متعددة شرحت من قبل أهل العلم، وفضلها الشرع بأضعاف مضاعفة على ما إذا كانت هذه العبادات تؤدى منفردة كل واحد يصلي وحده، لكن ندب الشرع إلى أن المسلمين ينبغي أن يجتمعوا، بل يجب عليهم أن يجتمعوا في كل يوم 5 مرات. وفضل صلاة الجماعة ب27 درجة. لماذا؟ من أجل اجتماع المسلمين، لأن المسلمين إذا اجتمعوا يتلاقون، وعندما يتلاقون يكون مصافحة للوجوه، والوجوه إذا تصافحت وكان بها المواجهة يكون لها الخير الكثير، تتساقط كثير من المواجيد والتي يجدها الناس ببعضهم البعض مما تلزمه الحياة، يجد ذلك يتساقط مباشرة عند اللقاء، وكما يقال في وقتنا الحاضر اللقاء يكسر الحواجز. فهذه فائدة عظيمة من فوائد الاجتماع. Dan tentunya faedah daripada hal ini adalah perkumpulan. Perkumpulan kaum muslimin adalah hal yang sangat dianjurkan oleh syariat, bahkan selalu dianjurkan agar kaum muslimin untuk selalu banyak mengadakan perkumpulan, pertemuan bersama, sehingga akan membuat sebuah persatuan, yang mana di dalam persatuan ini syariat telah memberikan contoh kepada kita. Di antaranya adalah agar kita menjalankan sholat berjamaah. Kita diwajibkan untuk menjalankan sholat berjamaah ketika satu sudah, yaitu adalah fardu kifayah. Tetapi di dalam sholat berjamaah ini terdapat manfaat yang begitu besar. Meskipun kalau orang menjalankan sholatnya dengan sendirian secara munfarid, dia tetap gugur tuntutannya, gugur kewajibannya dia untuk melakukan sholat. Tetapi syariat menjadikan pahala yang menjadi lebih besar ketika kaum muslimin berkumpul untuk melakukan sholat berjamaah. Bahkan kalau di satu daerah tidak ada sholat berjamaah, maka daerah tersebut akan terkena dosa. Karena itulah menjadi wajib di satu daerah adanya satu jamaah, yaitu sholat berjamaah. Kenapa demikian? Yang pertama, ketika sholat berjamaah 27 derajat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalanya dibanding kalau orang sholat sendirian. Yang kedua, ketika kaum muslimin berkumpul, di saat itu akan bertemu, wajah ketemu wajah, tangan ketemu tangan, bersalaman, wajah bersalaman. Ketika saling bertemu, maka di saat itu unek-unek yang tidak enak, perasaan-perasaan yang mengganjal di dalam hati yang dapat memecah belah kaum muslimin akan menjadi runtuh. Karena itulah pertemuan-pertemuan semacam ini sangatlah dianjurkan oleh syariat. Dan ketika seseorang mendapatkan pertemuan semacam ini adalah untuk menjadikan kehidupan menjadi lebih tentram, menjadi lebih damai, dikarenakan sudah hilang segala macam bentuk perasaan-perasaan yang mengganjal di dalam hati ketika wajah ketemu dengan wajah, tangan bersalaman dengan sesama. ولم يكتفي الشرع بأن يجتمع أهل الحي كل يوم 5 مرات، فقد يغيب بعضهم وقد يكون بعضهم خارج البلد، ففرض الشرع على المسلمين جميعا أن يجتمعوا في كل أسبوع عند صلاة الجمعة، وصلاة الجمعة فرض لازم متحتم على كل من اجتمعت فيه شرائط الوجوب، ويخطب الخطيب فيهم، ويكون تلك الخطبة معالجة لكثير مما يدور في خلال الأسبوع بين المسلمين، من أجل أن يكون الاجتماع له فائدة وله عائدة تعود عليهم في حياتهم وفي أسرهم وفي بيوتهم وفي مجتمعاتهم. هذه مقاصد الشرع في الاجتماع. Dan bukan hanya diwajibkan setiap hari 5 kali kita melakukan sholat berjamaah. Terkadang mungkin di daerah tersebut ada orang yang bepergian, maka diwajibkan setiap Jumat untuk berkumpul bersama melakukan sholat Jumat. Kenapa demikian? Kemudian yang mungkin akan datang seminggu sekali dia pulang dari keluar kota dapat bertemu lagi, di situ akan semakin menambah kerukunan, akan semakin menambah persatuan. Dan kemudian di situ ketika sholatul Jum'ah ada khatib yang berkhutbah. Tujuan daripada khutbah ini adalah untuk mengatasi, memberikan solusi
permasalahan-permasalahan yang ada di tengah masyarakat saat itu, yaitu mengenai permasalahan keluarga, mengenai permasalahan kemasyarakatan, mengenai permasalahan akhlak dan hal-hal sosial yang penting yang di situ akan diberikan solusinya ketika sama-sama mendengarkan khutbah, sehingga keadaan masyarakat menjadi terjaga, keadaan masyarakat menjadi semakin bersatu dan masyarakatnya menjadi semakin rukun. Ini adalah termasuk salah satu daripada maksud utama pertemuan atau perkumpulan yang dianjurkan oleh syariat. وإذا نظرنا إلى مقاصد الشريعة ليس لأهل كل بلد فقط ولكنه للمسلمين أجمعين، ففرض الله سبحانه وتعالى الحج على كل مستطيع يذهب إلى الحج ويؤدي الحج والعمرة ويزور سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين من أجل أن يكون اجتماع للمسلمين من كل قطر، من كل حدب، من كل صوب، كلهم يجتمعون من أجل أن يكون هناك فهم واحد. هذا الفهم الواحد إن هذه أمتكم أمة واحدة. Dan tidak cukup agar persatuan itu hanya terjadi untuk per daerah atau per kota atau per negara, tetapi dijadikan untuk menjadi tujuan persatuan secara internasional. Maka syariat mewajibkan bagi kaum muslimin, bagi orang yang mampu untuk berangkat melakukan haji dan berziarah kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana ketika haji dan berziarah kepada Nabi Muhammad SAW, mereka datang dari berbagai tempat, mereka datang dari berbagai negara, mereka datang dari berbagai macam ras dan berbagai macam keturunan, bergabung semuanya adalah di bawah tahtu syiar, di bawah tahta satu syiar, inna hadhihi ummatukum ummah wahidah, sesungguhnya umat kalian ini adalah satu umat bersatu padu. Dan ini adalah misi utama daripada syariat, yaitu mempersatukan daripada umat ini. Wa kana min qadaril Maula subhanahu wa ta'ala ta'nisan li abina Adam عندما أهبط من الجنة أنزل له خيمة كانت في محل الكعبة أنس بها وطاف، وكانت الكعبة المشرفة إيذانا بأن المسلمين وجهتهم واحدة، فأوجب على المسلمين أن يتجهوا كل يوم إلى هذه الكعبة في كل صلاة يتجهون إلى الله سبحانه وتعالى فرضا عينيا أو كفائيا أو استحبابا، يتجهون إلى الكعبة من أجل أن الكعبة ترمز إلى وحدة المسلمين وإن هذه أمتكم أمة واحدة. Dan ketika Nabi Adam alaihissalam diturunkan dari surga ke muka bumi, dihibur oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dijadikan sebuah kemah sebagai tempat tinggalnya Nabi Adam alaihissalam. Kemudian yang setelah itu adalah menjadi Ka'bah, yang mana diwajibkan semua kaum muslimin untuk melakukan tawaf. Dari manapun mereka harus melakukan tawaf, bahkan dijadikan sebagai kiblat untuk sholat mereka, baik sholat fardu maupun sholat sunnah, yang mana ini semuanya adalah menjadi simbol bagi kita. Kalau kita memiliki satu kiblat, kalau kita memiliki satu Ka'bah, maka kita adalah hendaknya menjadi umat yang bersatu. Kalau kiblatnya satu, ini adalah sebagai syiar dan sebagai simbol bahwasanya kita ini adalah satu umat, satu badan. ثم إذا نظرنا أيضا إلى هذا التشريع نجد أمرا عاما بالاجتماع، وليس كما ذكر فيما تقدم من الكلام، أمر للمسلمين أن يجتمعوا، وذلك الأمر جاء في قول الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ويقول العلماء رحمهم الله تعالى في قواعدهم الأصولية أن الأمر بالشيء نهي عن ضده، والنهي عن شيء أمر بضده. إذن الاجتماع يكون واجبا إذا احتاج الناس إليه، ويكون مستحبا من أجل أن يكون للناس به فائدة. فهذه الاجتماعات فيها الخير الكثير، وهي منة من المولى عز وجل على من اختاره
واصطفاه واجتباه وجعله من الصالحين، أن الناس يجتمعون ويلتقون في أحوالهم وفي أزمانهم وكلما يدور العام لتبقى ذكراهم متجددة. Dan juga ada perintah daripada syariat, bukan hanya sekedar dari yang telah kita bahas tadi, yaitu perintah untuk sholat berjamaah, kita diperintah untuk haji, untuk menghadap kepada satu kiblat, tapi secara umum diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tatafarraqu. Bersatulah kalian semuanya dengan talinya Allah, wa la tafarraqu, jangan sampai kalian terpecah belah. Di dalam kaidah usuliyah dikatakan bahwasanya bila ada satu perintah maka berarti dilarang untuk lawan katanya. Jadi kalau kita diperintah untuk bersatu, maka kita tidak diperbolehkan untuk berpecah belah. Begitu juga kalau ada satu larangan, berarti ada perintah untuk kita lakukan daripada lawan katanya. Karena itulah yang namanya persatuan ini menjadi wajib kalau seandainya di situ berpeluang terjadi sebuah perpecahan. Dan bukan itu saja, bahkan kalau seandainya hati kita ini gampang untuk bersatu, maka lebih disunahkan untuk lebih banyak berkumpul dan berkumpul untuk semakin banyak bersatu. Dan bukan itu saja, dibalik daripada haul yang kita lakukan ini adalah untuk merefresh pikiran kita, merefresh jiwa kita, untuk mengingat jasa-jasa daripada orang-orang terdahulu, para panutan-panutan yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yang dekat dengan Nabi Muhammad SAW, bagaimana kehidupan mereka, bagaimana nasihat-nasihat mereka, bagaimana mereka berhasil menjalani kehidupan mereka di dunia ini dan menjalani dan mendapatkan keberhasilan di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala, sehingga kebaikan ini, berkat daripada perkumpulan ini akan terus mengalir pada umat ini. ثم أن المولى سبحانه وتعالى يظهر كرمه على عباده الصالحين، فيجعل القلوب متعلقة بمحبتهم وتحضر حفل ذكراهم وتتجشم المصاعب. وفي هذا الحول كما في حول الحبيب علي بن محمد الحبشي وغيرهم من القضماء والكرماء، نجد الناس في الشوارع يجلسون ويتكبدون كثيرا من المصاعب، وبعضهم قد تقدم به السن ولكنه يكون منه ذلك برغبة وبمحبة وقربة يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى، لأن الله أمر بإكرام الصالحين وأمر بإكرام من توجه إليه سبحانه وتعالى وجعلهم أولياء له. الأولياء هؤلاء يولدون وتولد ذكراهم بعد أن يفارقوا الدنيا، بعد أن يفارقوا الدنيا تكون لهم ولادة، هذه الولادة خالدة تالدة إلى يوم القيامة، فضلا من الله سبحانه وتعالى ونعمة. Dan ketika kita lihat bagaimana kemuliaan yang Allah berikan kepada mereka, para kekasih Allah, para aulia wassalihin, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, adalah Allah jadikan hati manusia menjadi cinta kepada mereka, senang duduk dengan mereka. Mereka merasa kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala untuk berkumpul dengan mereka, meskipun manusia kadang belum pernah bertemu dengan para aulia ini, meskipun belum pernah kumpul dengan para aulia wassalihin ini. Bukan hanya di haul ini saja, bahkan seperti kemarin di haulnya Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi dan haul-haulnya mereka para ulama, para aulia wassalihin, yang mana kita lihat sebagai bukti nyata saja, banyak orang rela duduk berdesakan di jalanan, panas-panasan, mungkin ada yang usianya lanjut, mereka korbankan semuanya, mereka berani untuk duduk, mereka berani untuk capek, semuanya bukan untuk apa, tetapi karena panggilan hati yang penuh cinta kepada mereka para aulia wassalihin. Dan memang kita disuruh untuk cinta kepada para aulia wassalihin ini sebagai bentuk kita cinta kepada mereka, akan menghasilkan kedekatan di sisi Allah Subhanahu wa taala, akan mengundang rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan kita perlu ketahui bahwasanya memang para aulia ini ketika mereka telah wafat, mereka dahulu terlahirkan dari ibu mereka, tetapi mereka lahir kembali, peringatan mereka selalu terlahirkan saat mereka telah wafat, dan akan ada wiladah baru.
kelahiran baru, artinya selalu diperingati jasa-jasa mereka, kebaikan-kebaikan mereka. Inilah yang didapatkan oleh mereka orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. هؤلاء الذين يحضرون ويفترشون الأرض ويتكبدون كثيرا من المشاعر، هل يدفع لهم أحد مال؟ هل يدفع لهم أحد نقد ربية؟ لا، بل لو قال لأحدهم بعض الناس اجلس في الشارع في وقت كذا وكذا وخذ من المال، قالوا له لا، أنا أريد أن أرتاح في بيتي وأرتاح في عملي، أجلس مع أولادي، لا. لكن دعاه داعي الله، وداعي الله يحرك القلوب، يحرك القلوب فيهون عليها المصاعب وتستعذب العذاب وتستعذب ما يكون له فيها مشقة، بسبب أن الله سبحانه وتعالى قد أكرم هؤلاء الأولياء، وقال عز وجل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فهذه علامة من المولى سبحانه وتعالى أن شغل القلوب بمحبة هؤلاء القوم حتى نرى ما نرى ونشاهد ما نشاهد في هذه الأحوال وفي هذه الاجتماعات المباركة. Dan kalau kita lihat mereka yang duduk di jalan panas-panasan, kemudian berdesakan dalam keadaan capek, adakah orang yang ngasih kepada mereka duit, bagi-bagiin duit supaya orang-orang itu duduk di jalan-jalan seperti itu? Gak ada. Bahkan kalau seandainya bukan haul, kemudian ada orang bilang saya akan beri kamu uang sekian, begitu uang yang banyak asal kamu duduk ngemper di tengah jalan berdesak-desakan, dia pasti akan menolak. Dia kata enggak, lebih bagus, lebih enak saya duduk di rumah, duduk sama keluarga saya, duduk sama anak-anak saya. Tetapi apa hikmah di balik itu semuanya? Yang menjadikan orang rela melakukan ini semuanya adalah Allah yang menggerakkan hati umat manusia ini untuk cinta, untuk menghargai, untuk mengagungkan, untuk menghormati mereka para aulia wassalihin, yang mana ini adalah merupakan kabar gembira daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mereka orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, diistimewakan mereka ini di dunianya, apalagi yang sudah Allah simpankan untuk mereka kelak di akhirat. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Dikatakan dalam ayat itu mereka mendapatkan kabar gembira, keistimewaan di dunia dan kelak di akhirat. Ini adalah pertanda bagaimana kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang menggerakkan hati umat ini untuk selalu cinta kepada mereka adalah Allah Subhanahu wa taala sebagai bentuk cinta umat ini kepada mereka para aulia as-salihin. Dan lihat bagaimana Allah mengistimewakan orang-orang yang dekat dengan Allah, yang duduk dengan mereka hatinya dengan ikhlas, dengan kerasan, dengan penuh kesenangan, tanpa pamrih apapun. Al-Habib Muhammad bin Aidarus Al-Habashi, هذه الشخصية المرموقة، هذه الشخصية الفذة، هذه الشخصية التي كان صاحبها مع أهل ذلك العصر ممن وفد إلى هذه البلاد والذين أسسوا تاريخا مشرقا للعصر الحديث لهذه الطريقة العلوية المباركة. كان له الأثر الكبير في إشادة هذه المباني العالية وهذه المقامات السامية، فكافأه الله سبحانه وتعالى الكفاء الحسن وجزاه الجزاء الوافر في هذه الدنيا بتخليد ذكره، وفي الآخرة فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Dan kita perlu ketahui, yang kita hauli saat ini adalah Sayyidina Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, adalah salah satu tokoh agung, tokoh pembuka, tokoh yang merupakan pembaharu di dalam thariqah alawiyah, terutama di dalam mendirikan, menguatkan sendi-sendi thariqah alawiyah untuk mereka orang-orang yang datang ke negeri ini, mendirikan bagaimana pendidikan dan ajaran para aslafun as-salihin, sehingga memperkuat sendi-sendi dan tiang-tiang daripada thariqah ini
untuk semua kalangan yang ada di negeri ini. Maka Allah Subhanahu wa taala membalas beliau, memberikan ganjaran kepada beliau dengan hal-hal yang agung, dengan hal-hal yang sangat luar biasa yang Allah berikan, yang mana hingga saat ini kita selalu mengingat beliau, hingga saat ini kita peringati daripada haul beliau adalah kita meskipun belum ketemu beliau, kita cinta kepada beliau dan senantiasa akan terperbaharui citra beliau menjadi semakin baik, menjadi semakin agung, semakin naik di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan kita pun akan mendapatkan derajat yang tinggi dengan kita cinta kepada mereka. يكفي أن نعرف في فضله أن شيخه الحبيب علي بن محمد الحبشي يشتاق إليه بعدما سافر، ويودع أشجانه وشوقه إليه في هذه القصيدة العجيبة التي سمعناها، ويذكر ما كان عليه الحال عندما كان في بلده في حضرموت، وكيف كان الشيوخ ينظرون إليه ويلاحظون فيه ما أكرم به من الله عز وجل من النباهة، من الذكاء، من تحصيل العلم، من الجلوس في مجالس أهل الخير ومجالس الشيوخ بالأدب الجم والانتباه الكثير لتحصيل ما كان الله قد منحهم به وأعطى ما منحهم إياه، وأعطاهم إياه سبحانه وتعالى من مزيد فضله وفضله العظيم الذي جعله الله سبحانه وتعالى متواليا غير منقطع لمن أقبل عليه، لمن صدق في توجهه سبحانه وتعالى إليه، فكان له هذا المقام العظيم أن مشايخه العظام يشتاقون له ويطلبون منه أن يعود إليهم. هل يحدث هذا إلا على سبيل الندرة لتلاميذ يشتاق مشايخهم إليهم ويقولون لهم ارجعوا إلينا، تعالوا إلينا؟ المطلوب أن الأستاذ التلميذ يشتاق إلى الأستاذ ويطلب منه أن يقبله مرة أخرى، وأن يعود يشرب من مناهله العذبة الصافية التي نالته فيما مضى. لكن عناية المولى سبحانه وتعالى لمثل هذا الإمام العظيم الكريم جعلت مشايخه يشتاقون إليه ويطربون بذكره ويرسلون له نفائس القصائد. Dan kita lihat, bukan hanya anugerah di dunia ini saja, belum nanti yang Allah simpankan untuk beliau kelak di akhirat begitu agung dan begitu besar. Kita lihat beliau Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi ini, seperti yang kita dengarkan tadi di dalam qasidah, bagaimana guru beliau Sayyidina Al-Imam Qutbul Mali Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi betul-betul merindukan kepada beliau, sampai diceritakan bagaimana Al-Habib Muhammad bin Idrus ini mendapatkan pandangan nadhrah dari gurunya, mendapatkan nadhrah dari para masyayikh, dari para guru-guru yang ada di zamannya. Mereka semuanya ridho dan mereka semuanya senang, mereka semuanya cinta kepada Habib Muhammad bin Idrus. Dan ada satu hal yang sangat luar biasa adalah gurunya merindukan sosok Al-Habib Muhammad bin Idrus ini, bahkan bukan hanya sekedar rindu, malah menginginkan agar beliau balik lagi ke Hadramut. Biasanya kalau murid rindu kepada gurunya itu suatu hal yang wajar, tapi kalau guru yang rindu kepada muridnya, bukan sekedar rindu, tetapi bahkan mengirimkan kalimat-kalimat mutiara, pujian-pujian untuk sang murid, menginginkan kedekatan sang murid ini, menginginkan, merindukan agar murid ini tadi kembali kepadanya. Dan ini adalah sebuah kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka beliau ini adalah ibarat jembatan penghubung yang baru, yang masa kini, yang setelah beliau atau di zaman beliau tersambung dengan orang-orang, para syuyukh, para ulama yang ada di Hadramut, yang ada sebelum beliau. Nadrah dari mereka kemudian diberikan kepada orang-orang yang menyambut, yang senang, yang cinta kepada beliau, yang menjalankan ajaran-ajaran daripada beliau.
Karena itu kita lihat bagaimana kedudukan yang beliau dapatkan ini adalah kecintaan para gurunya kepada beliau dengan kecintaan yang sangat luar biasa, sehingga mengirimkan qasidah-qasidah yang menceritakan bagaimana kerinduan cinta mereka kepada sosok Sayyidina Imam Al-Habib Muhammad bin Idrus. Ini adalah suatu maqam yang sangat luar biasa. Tilka al-fatrah al-ajibah wal huqbah az-zamaniyah al-mutlibah التي تستدعي منا أن ننظر إليها بالإقبال والإجلال وطلب الاقتداء بهم. من كان فيها؟ كان فيها الحبيب محمد بن عيدروس، الحبيب محمد المحضار، الحبيب أحمد بن عبد الله العطاس، الحبيب عبد الله بن محسن العطاس، جاء إليها الحبيب محمد بن طاهر الحداد، أولاده علوي وحسين، وعدد كبير من هؤلاء الذين أشرقت بهم هذه البلاد وكانوا قدوة صالحة لأهلها وأسسوا التأسيسات العظيمة. الحبيب علوي بن علي الحبشي وغيرهم معدد منهم، ومن تلقى منهم تقول لاقيت سيدهم، مثل النجوم التي يسري بها الساري رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. Dan masa yang begitu lama, bahkan yang ada di zaman Al-Habib Muhammad bin Idrus, begitu banyak kalangan para aulia wassalihin yang berdatangan. Kita bisa lihat bagaimana setelah kedatangan Habib Muhammad bin Idrus, datanglah Al-Habib Muhammad bin Ahmad Mahdhar, kemudian Al-Habib Ahmad Al-Attas sahib Pekalongan, kemudian juga Al-Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad, Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, kemudian datang juga anak daripada Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad, Al-Habib Husain dan Habib Alwi, dan juga bagaimana kalau kita lihat Al-Habib Alwi bin Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, yang mana mereka ini adalah orang-orang yang begitu agung, begitu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Setiap daripada mereka yang kau temui, engkau akan katakan bahwasanya mereka ini adalah pemimpin. Ketemu yang satu lagi, engkau akan katakan ini adalah pemimpin. Ketemu yang satu lagi, engkau katakan ini adalah mereka adalah pemimpin. Misi utama mereka, jasa utama mereka adalah menguatkan daripada sendi-sendi thariqah yang begitu kuat, yang membawa keberkahan. Bahkan mereka semuanya menjadi qudwah, menjadi panutan yang agung, panutan utama, contoh bagi semua kalangan masyarakat yang ada di negeri ini, sehingga thariqah ini tadi menjadi kuat, dan mereka saling satu sama lainnya adalah saling menguatkan, dan mereka adalah ibarat matahari yang menerangi bumi Indonesia ini, menerangi hati umat yang ada di Indonesia ini, agar keimanan mereka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. سمعت ذكرا للحبيب محمد المحضار في كلام المتكلم بالملايو، وأنا لم أفهم ماذا قال، لكنني على الإجمال فهمت ما كان عليه من ممادح. والحبيب محمد المحضار هذا لم يكن له فقط الهيكل الجذاب الذي منحه الله إياه، والنبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يقول ابتغوا الخير من الوجوه الحسان. فلذا ينبغي أن ندرس سيرهم وأن ندرس أخبارهم. عندما تقرأ لهذا العالم الكبير نجده فقيها جيدا، فقيها متمكنا. عندما تلاحظه في أدبه تجده أديبا من الطراز الأول. عندما تجده عابدا تجده ناصبا قدميه في محراب العبودية، تجده خاشعا لله سبحانه وتعالى. وهذه الأشياء وهذه الصفات كانت لهم عموما، وكانت هذه مودعة فيما ضمنه الحبيب محمد بن عيدروس في كثير من قصائده. كانت حقبة زمنية جميلة، حقبة زمنية وعصر ذهبي بكل معنى الكلمة. Kalau kita lihat tadi, ketika tadi saya lewat masuk ke tempat ini, saya dengar cerita manaqib yang dibacakan tadi dalam bahasa Indonesia tentang Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdhar. Saya kurang begitu faham, tetapi saya ceritakan sedikit tentang Sayyidina Al-Imam Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdhar. Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdhar ini orang yang dikarunia oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perawakan yang begitu tampan, menarik hati. Nabi SAW
Beliau bersabda, carilah kebaikan pada orang-orang yang wajahnya baik, pada orang-orang yang wajahnya tampan. Bukan hanya sekedar wajahnya yang tampan, tetapi kalau kita lihat dari segi keilmuan, beliau ini adalah seorang ahli fikih yang betul-betul kuat pijakannya di dalam semua bidang keilmuan, terutama bidang keilmuan fikih. Bukan hanya sekedar ilmu fikih, kalau dalam segi ibadah, beliau adalah hamba yang benar-benar ibadah di dalam mihrab taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dilihat daripada akhlaknya, beliau ini adalah orang yang begitu akhlak, begitu sopan santun kepada sesama. Dan ini sifat-sifat yang agung ini semuanya ada pada sosok beliau, dan dulu secara umum banyak orang yang memiliki sifat-sifat ini. Dan lihat bagaimana cintanya Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi kepada beliau yang diungkapkan di dalam syair-syairnya yang penuh dengan keindahan, penuh dengan kecintaan, yang mana masa-masa itu adalah masa-masa keemasan. أسسوا هذا التأسيس العظيم أسسوه على تقوى ومن أسس على تقوى يدوم عمله ويفنى الدهر وعمله قائم لكن أسسوه على سنة رسول الله على طريقة رسول الله على طريقة آل بيت رسول الله على طريقة أصحاب رسول الله ودام وجد الله من الله سبحانه وتعالى القبول وما يتفيأ الناس هذا الفضل الكبير إلا بعد هذا التأسيس العظيم الذي أنبت وأثمر وأينعت ثماره وارتفعت أشجاره وظهر خيره وظهر نوره ونسأل الله أن يديم ذلك. Dan tentunya mereka ini adalah orang-orang yang berjasa mengasaskan ajaran-ajaran mereka berdasarkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang diasaskan, yang dibangun pondasinya atas dasar ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, pastilah akan langgeng meskipun para pengasasnya ini telah kembali ke haribaan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga ketahui bahwasanya mereka mengasaskan ajaran mereka berdasarkan ajarannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, berdasarkan ajaran yang dilalui oleh para sahabat, yang dilalui oleh para keluarga Sayyidina Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana ajaran ini akan semakin kuat dan semakin berkembang. Satu biji yang mereka tanam daripada ajaran kebaikan yang berdasarkan daripada ajaran-ajaran tersebut akan terus berkembang, tumbuh dan menghasilkan buah, dan akan terus dilanjutkan oleh orang-orang yang setelah mereka ini, dikarenakan mereka mengikuti jalannya Allah dan jalannya Sayyidina Rasul SAW. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu menjaga dan melestarikan daripada thariqah ini. Mahabbatuna lahum, ta'zimuna lahum, اجتماعنا في أحوالهم يستلزم منا أن نقتدي بهم، أن نتبعهم، أن نتتبع آثارهم، أن نقفو أثرهم، أن ننشر ذلك في أولادنا وفي بيوتنا وبين أبنائنا وبين نسائنا، لأن المستقبل يحتاج منا إلى اهتمام بالأبناء والبنات. لا بد من الاهتمام العظيم، لا بد من إيجاد علاقة ممتازة راقية بين الآباء والأمهات أولا، وبين الأبناء وبين البنات وبينهم وبين أهليهم، حتى يتم التوجيه في هذه العواصف الخطيرة التي تحيق بالمسلمين، والتي ينبغي أن يحذر المسلمون عواقبها، وأن يتنبهوا لها تنبها عظيما، وأن يحصنوا أبناءهم وبناتهم وأزواجهم وبيوتهم، حتى يكون لهم من الله سبحانه وتعالى العون، ويكون لهم من الله الصون، ويكون لهم من الله العناية يا رب العالمين. Kalau kita cinta kepada mereka, maka hendaknya kita betul-betul mencintai jalan mereka, ajaran mereka, dan kita perjuangkan daripada ajaran mereka ini. Kita lestarikan pendidikan mereka, terutama kita lestarikan untuk diri kita, keluarga kita, istri kita, anak kita, bahkan orang-orang yang ada di sekitar kita. Harus kita bekali mereka dengan pendidikan agama, dengan pendidikan ajaran para salaf yang begitu kuat. Pertama harus kita jalin bagaimana hubungan ini kita jaga
kita hubungan antara suami dan istri, antara ibu dan bapak harus sepakat, harus jadi kompak. Kemudian setelah itu bagaimana hubungan antara orang tua dengan anaknya, baik yang laki ataupun yang perempuan. Kemudian dijalin, setelah itu merambat lagi bagaimana kepada semua keluarga, kepada semua kerabat, agar terjalin hubungan ini menjadi semakin baik dan agar keluarga kita terbentengi dari hal-hal yang tidak baik, dari paham-paham sempalan, dari hal-hal yang banyak menyerang. Badai umat Islam sekarang ini menghadapi berbagai macam badai topan pola pemikiran yang salah, pola keinginan yang salah yang hendak meruntuhkan sendi-sendi daripada akidah ini. Hendaknya kita betul-betul bersatu padu. Kita jaga keluarga kita jaga anak kita jaga putri kita jaga istri kita, jangan sampai melenceng daripada jalannya mereka, dari jalannya para aslafun sholihin. Sebab mereka orang yang di luar sana, daripada mereka orang yang enggak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ingin meruntuhkan sendi-sendi daripada ajaran umat Islam ini, terutama pada kalangan keluarga kita, anak kita, baik anak laki-laki, terutama pada putri-putri kita. يجب أن تنتشر المحبة في داخل الأسرة. يجب أن يسود الود في داخل الأسرة. يجب أن تكون المودة قائمة في داخل الأسرة حتى لا يتخللها من الخارج ما يفسدها وما يأتي بالعطب لها. هذا واجبنا، ونحن نحيي ذكر الصالحين، ذكر العلماء، ذكر الفضلاء، ونحيي سيرهم، ونحيي ما كان عليهم ليدوم الخير لنا، لتدوم الفضالات من المولى سبحانه وتعالى لنا. ونسأل الله أن يكرمنا بما أكرم به عباده الصالحين، وأن يهبنا ما وهبه عباده الصالحين، وأن يلحقنا بالصالحين. ربنا انفعنا ببركتهم، واهدنا الحسنى بحرمتهم، وأمتنا في طريقتهم، ومعافاة من الفتن، والحمد لله رب العالمين. Kita melakukan hal ini sebagai bentuk cinta kepada mereka. Jangan lupa misi utama adalah kita jaga ajaran para aslafun sholihin. Kita sampaikan, kita sebarkan, kita jaga agar kita satu sama lain saling mencintai. Di antara keluarga kita tumbuhkan rasa cinta, di antara kerabat kita tumbuhkan rasa cinta, rasa persatuan, agar kita tidak dapat serangan dari serangan luar yang akan merusak sendi-sendi daripada akidah kita, dan kita perjuangkan ajaran mereka ini dengan sebaik-baiknya, selagi bukan hanya kita mengadakan haul saja, tetapi adalah yang paling penting ihya manhajuhum, yaitu menghidupkan daripada ajaran-ajaran mereka. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita semuanya yang hadir, dan tadi telah ditutup dengan doa-doa yang berkah oleh beliau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.